Сәлам. Хәерле көн, дуслар. Һеҙҙе йырлы-моңло сулпылар тапшырыуында виртуаль алып барыусылар Розалия Һәм Тамыян сәләмләй. Без бүген дә Сулпылар балалар эстрада йырдары бәйгеһенең финалистлары менән якындан танышыуды дәвам итәбез. бергәләшеп, уларҙың беренсе турдан алып финалға сасығыштарын йәнә ҡарап сығырбыҙ. Әйе, һәм бәйге барышындағы үҙ эштәрен күҙәтербез. Беренсе турда ҡыйыуһыҙ ғына, оялып ҡына сығыш яһаған ҡатнашыусыларҙың киләһе турҙарҙа нисек асылыуын ҡарау ҡыҙыҡ бит. Ә финалда инде улар барыһы ла ысын артист кеүек ҙур сәхнәлә йырлайҙар. Сөнки сулпылар йыр-моңға һәләттәре булған балалар өсөн ижад ҡанатын нығытыу урыны булып тора. Ҙур сәхнәгә лә тәү аҙымдар тап ошонда башлана. Тап шулай. Ә беҙ бөгөн Сулпылар 2023 балалар эстрада йырҙары бәйгеһенең финалсыһы Камила Мансурованың сығыштарын ҡараясаҡбыҙ. Камила Өфө ҡыҙы. Ул Мостай Кәрим исемендәге 758-нсе башҡорт гимназияһында белем ала. Йырларға, бейергә, бисерҙән биҙәүестәр эшләргә, тәмлекәстәр бешерергә ярата. Мин иң сағыу тауышлы йырсы. Мин бик шатмын. Минең уҡытыусым Айым Радиковна. Ул мине йырларға өйрәтте. Мин уға рәхмәтемде бирәм. Сулпыларда ҡатнашыу үҙе бер ҙур тәжрибә ти. Әҙерәк тулҡынландырғыс та булды ти. Камиланың хыялы билдәле артист булырға. Мин Өфө ҡалаһынан 4 йәштән йырлайым. Мине вокал уҡытыусы йырларға өйрәтә. Мин төрлө конкурстарҙа ҡатнашҡаным бар, ә Сулпыларҙа тәүге тапҡыр. Минең яратҡан йырҙарымдың береһе Башҡортостан илгенәм, мин уны йырлайым. Дуҫтар, һеҙгә лә оҡшар тип ышанам. Сабый саҡтан күкрәгемә тамыр йәйгән ергенәм. Һулыш биргән, тормош биргән әсәкәйем. Бергенәм, Башҡортостан илгенәм. Илгенәм, илгенәм, тиңдәр менән тиңгенәм. Тамыр йәйгән гөлгенәм, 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 Башҡортостан илгенәм. Күп милләтле дәүләтем һин, тиңдәр менән тиңгенәм. Ғүмер иткән, донъя көткән, йән ереткән ергенәм. Башҡортостан илгенәм, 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 тиңдәр менән тиңгенәм. Тамыр йәйгән гөлгенәм, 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 Башҡортостан илгенәм. Башҡортостан илгенәм, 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 тиңдәр менән тиңгенәм. Тамыр йәйгән гөлгенәм, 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 Башҡортостан илгенәм. Һулыр һауам, йәңге дауасы, ваҡ матур көнгенәм. Күңелдәргә йәйғор тулған ер һәм сәсән. Белгенәм, Башҡортостан илгенәм, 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 тиңдәр менән тиңгенәм. Тамыр йәйгән гөлгенәм, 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 Башҡортостан илгенәм. Башҡортостан илгенәм, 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 тиңдәр менән тиңгенәм. Тамыр йәйгән гөлгенәм, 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 Башҡортостан илгенәм. Бергенәм, Башҡортостан илгенәм. Бергенәм, Башҡортостан илгенәм. Икенсе турға әсәйем менән шиғыр һайланыҡ. Сәхнәгә сығыр алдынан мин тын алыу гимнастика эшләйем. Бына ошолай. Һәм сәхнәгә. Минең өсөн йыр медитация кеүек, донъялағы серле тауыш һымаҡ. Минең өсөн ҡатнашыу мөһим, сөнки үҙемде һынап ҡарайым.
Минең укытучым бик яхшы кеше. Уның менән бик тиз дәресләр үтә һәм уның менән без бик күп йырлар өйрәнәбез. Мин бәләкәйдән үк йырларга хыяллана идем. Телевизордан Тамыр телеканалын карап, ундагы балалар һымак йырлап маташа идем. Киләсәктә әлбиттә йырсы булгым килә. Шаулай, йырлай миңа язгы йырдарын. Яшүлән түшәгендә ятам, ябынып мин кояш нурдарын. Зәңгәр күктән дәртле моң коела, гүя кемдер уйнай курайын. Юк юмарт ер көмешен гөр итеп, күккә сигән һаман тургайын. Яратам, яз күкрәп киләвеңдә. Һиннән йәнләнмәс йән һирәктер. Тик һин миңә боек булар инең. Яза үтәң минең йөрәктә. Лай уны моңһу умыр зая, бәрхәт күлдәктәрен кейенеп, бал корттары сәссезгә эҙләп, бар күбәләк йөрөй һөйенеп. Яратам, яз күкрәп киләвеңдә. Һиннән йәнләнмәс йән һирәктер. Тик һин миңә боек булар инең. Яза үтәң минең йөрәктә. Киләсәктә мин йырсы булгым килә һәм унда виртуаль сәхнә булуын теләйем. Ул йырыма тап килгән ысын барлыкты күрһәтә. Әйткәндәй, без хәзер үк виртуаль дөнья булдыра алабыз. Мин яз тураһында йырлайым, ә һез язды күз алдына килтерегез. Нисек агастар сәскә яра, беренсе ямгыр. Безнең уйдар да бит үзе бер виртуаль дөнья.
Без бүген Сулпылар 2023 финалчысы Камила Мансурованың сыгыштарын каранык. Окшагандыр дип ышанабыз. Һәр адна без яңа финалсыны күрһәтеп барасакбыз. Әйе, безнең менән булыгыз. Сулпыларны карарга онытып куймагыз. Бүгенгә без һезнең менән хушлашабыз. Һезнең менән без виртуаль алып барысылар. Шухигет Тамян, Һәм Хылыукай Розалия булды. киләһе аднага тиклем. Хушыгыз!